Mông anai Jrai New Free bơni abih bang met wa, ayŏng adơi ƀuôn sang khăp hiam hăng tơlơi mơdah. Anŭn tơlơi tŭm klŭm ayŏng adơi ƀuôn sang ah, mơi kơsem lăng tui ƀuh. Laih hơdră mơ̆ng tơlơi hơdip lŏn čar kơnuk kơna Yuan ră anai lĕ, ƀrư̆ hrơi kơ ƀrư̆ ñu hmâo tơlơi rŭng prŏng. Hiư̆m pă mơ̆ng pă tơlơi kơbiă, tơlơi rŭng răng, laih dơ̆ng tơlơi ƀlơ̆ng bơngăt kơnuk kơna ƀuôn sang hăng kơnuk kơna kơ ñu pô. Yua biă mơ̆ng tơlơi đet, laih dơ̆ng tơlơi hưp ham, tơlơi tluh mơnơ̆ng mơnuă lŏm ta. Anŭn ñu ba nao kơ tơlơi rŭng răng. Anŭn biă tơlơi rŭng răng hiư̆m pă nao hăng ană ƀuôn sang pơkơdơ̆ng hăng tơ ñu yơh. Anŭn yơh ană ƀuôn sang, lu mơnuih ană ƀuôn sang ta lĕ lĕ, mơi dŏ lŏn čar anai mơak yơh, dŏ hăng Yuan anai. Mơi dŏ hyu pơdih tŭ, pơdih tŭ, hlơi djru, hlơi ngă kơ mơi, mơi kiăng mơi, hmâo huă ƀơ̆ng mơi mă bruă gơ̆, mă bruă Bình Dương, Đồng Nai, hăng anai công ty mơi yơh, Việt Nam ngă. Anŭn mơi ƀu kiăng hmư̆, ƀu tui hiăp pô dih pô anai ôh, djơ̆ yơh ih lĕ ayŏng adơi ƀuôn sang, ană mơ̆n ah, abih bang. Ƀing ih mơi ƀu brơi ih tui pô dih pô anai lơi. Mơi kiăng tơ ih kơsem lăng tơlơi rŭng ƀơi tơkai ih, tơlơi kơnăp ƀơi ƀah ih yơh. Yua ră anai hiư̆m pă, mơnuih ta lĕ ayŏng adơi ƀuôn sang ah. Dram gơnam, ñu thâo. Ƀu thâo pih ôh tơlơi tluh. Lŏn ala ñu thâo luč. Yua anŭn lŏm ta ră anai Yuan ñu ngă ih ƀuh mơ̆, tui kơ mơi hmâo video hrơi anai kơ anih Sài Gòn hmâo tơlơi rŭng răng hăng ană ƀuôn sang. Kiăng rơkâo. Laih dơ̆ng kiăng brơi prăk brơi tuh nua prăk tơ ñu yâo. Rơkâo prăk đòi mặt bằng lŏn ala mơnuih ƀuôn sang. Anŭn hiư̆m pă hrơi anai ta ƀuh mơ̆n, hrơi anai lĕ jing lơ 17, ih ƀuh laih, mơguah anai. Glăk 9 mông, tơlơi rŭng răng mơnuih Việt Nam, hăng ană kơnuk kơna kơ ñu pô lu mơnuih. Tơlơi pơčăm pơpiêng, yua kơ tơlơi giải phóng mặt bằng ƀu hmâo bồi thường thỏa đáng ôh, hăng ană ƀuôn sang lu kơ tơlơi sut ngăn. Yua hơget lĕ tơlơi ñu ngă tơ anai biă mơ̆ng akŏ ñu sơkŏ ŏng tơlơm, tăm yơh trŭn phun kha, kơ tơlơi yet lĕ anai, tơlơi mơdah anai, brơi kơ ană ƀuôn sang ñu ngă, lĕ pơčăm pơpiêng brơi ngă. Anŭn mơi hmâo sa video, ñu kuai mơ̆ng lông čur sang, kuai trŭn kơ mơi brơi ih sem lăng, tơlơi video ană ƀuôn sang rŭng. Anai mơi dua, ih sem lăng video biă. Ơi, mơi lah, anai lah. Yơh, ih lăng hmâo đăp năng mơ̆ hă. Anai ka ôh, anai mơ̆n, yuan ya kơ krao, mơ̆ ngă kơ anai ka, khŏm anai lăng, kơ dih dơ̆ng, dua, lu lăng anai, tơlơi ur. Anai yơh. Tơdah ƀing mơi pơhiăp mă, ih lĕ mơ̆ hmâo ôh. Ih ngă mă, ih tak, anai lăng, lăng, ču tak anai. Lăng, ih. Anŭn tơlơi pơhiăp ih ayŏng adơi ƀuôn sang Dega, ană ƀuôn, ană ih, ană mơta. Ih thâo ƀuh, klă. Kơ tơlơi hơdip ră anai hơdip tơlơi ih či. Lĕ hơdip tơlơi. Kơ ih kiăng ngă, ih ană ƀuôn sang, ih kơ ih kiăng ngă, ih mă ayŏng adơi. Yua ih, yua ană ih. Ƀu Yuan anai, mơ̆ tơlơi tơlơi drŏng sah, ƀu ai. Yua kơ ñu ur mơ̆ lĕ. Yua dah công ty, ñu tơlơi. Ƀu hmâo dah ôh, lĕ anŭn phun ngăn ană ƀuôn sang, prăk, tui thâo ană ƀuôn sang, ƀu yua, ñu kơ mơ̆n ƀăng lĕ, ƀu hmâo lĕ mơ̆n. Yua anŭn tơl lŏm lu lu, lu lu, tơl ih dah ur krao, lĕ tơl sŏng. Tơm ñu nao ñu pă, pŭt, hăng hăng tơm nao pơsat. Dŏ ngŏ kuai trŏn ƀơi yơh. Yak khŏm tah khŏm tah ƀơi. Hiư̆m pă lĕ, ih ƀuh tơlơi anai, hiư̆m pă mơak mơ̆. Yua anŭn tơlơi anai yơh, kơ mơi đŭng, anai sĕp lăng, Yuan ñu pô. Yuan ñu pô kăn ơ, mơ̆ ƀai čeh kơ ană ƀuôn sang ta hiư̆m pă thâo ƀuh ană ƀuôn sang. Ƀuh yơh. Tơ ñu mơsĕ čar đôč. Samơ̆ tơlơi ƀơ̆ng ƀuh hiư̆m pă ta ƀuh. Ƀuh lĕ găl ƀuh ñu ngă. Tăp ƀing ană ƀuôn sang. Ta ƀơ̆ng ñu prăk, ƀơ̆ng ngăn tơ ñu năng, ñu ngă ta mơ̆n ta hmâo ƀơ̆ng. ta lĕ ñu lŏn ala ta mơ̆n pô. Mă pơtê ta mơ̆n ñu ngă. Sang ta mơ̆n ñu dŏ. Čăm piêng ta krư̆ ta lĕ ñu sang krư̆ ta. Ƀu djơ̆ ƀu sang. Ta, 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 Ơi, công trường, công ty, mă bruă. Yua đình công ană ƀôn sang mă bruă. Đừng có chạy lên! Đừng có chạy lên, trốn đó! Mơsĕ anŭn ayŏng adơi ƀôn sang khăp ing hăng tơlơi mơdah ih ƀuh laih kơ tơlơi ră anai mơnuih mă bruă lĕ dơ̆ng rŭng răng yua hăng kơnuk kơna lĕ ŏng Tô Lâm lĕ dơ̆ng kiăng djai phŏng mă ƀăng ƀu hmâo ôh lĕ thu ngăn mơnuih mă bruă kơ tơlơi công ty. Anŭn tơlơi tŭm klôm ră anai yua hơget lĕ ñu ngă tơbiă mơ̆ng ƀơi tơlơi phŭn akha, tơlơi hmâo tơlơi rŭng. Biă mơ̆ng pă tơlơi ană ƀôn sang mă bruă công nhân lĕ ƀu hmâo tuh jia ôh, tuh prăk ôh. Anŭn akŏ ñu lĕ abih bang bruă leh dơ̆ng Đảng Cộng sản Việt Nam chỉ có duy nhất một đảng lãnh đạo. Samơ̆ duy nhất một đảng lãnh đạo cất quyền lợi của người dân lao động, cất quyền lợi như công nhân của nhà nước, cất quyền lợi công nhân của người dân bản địa. Anŭn lŏm ta, ta ƀuh, ta pơblang lĕ tui ñu. Lĕ ta pơblang, ñu lĕ ta kah phung, ñu lĕ hil ta. Yua anŭn tơlơi tŭm klôm hiư̆m pă lĕ ta thâo kah phung tui ñu lĕ. Tơdah ană ƀôn sang Dêga ta kah phung tui ñu, ñu ƀu dưi mŭt lŏn ala ta ôh, mơ̆ng hlâo mĕt wa ayŏng ƀôn sang. Mơsĕ anŭn mơ̆ mơi mơtam mơtam tơlơi jơt lĕ ruă ruai ih ƀuh laih. Mơ̆ng hlâo dih. Jrai ta djai yua kơ pă, djai yua khăp pap đơi. Ih ƀuh ƀuh. Yuan trŭn pơ ta hiư̆m pă. Tơlơi Yuan čuh brơi mơnŭ, kăt pơ tơpai. Ĕp sum yâo ao jak, ĕp ơbăn sum siam, brơi ñu sum pĕt đih, ih ƀuh yơh. Samơ̆ truh ñu čă čar čang laih, truh ñu hmâo tơlơi pơmĭn, truh ñu sang dŏ hmâo kơnuk djuai lui ñu pă. Ñu ngă ĕp glưh hĭ ih. Yuan ană Jrai bê ta djai yua kơ tơlơi tơpă, djai yua kơ tơlơi khăp. Anŭn hơdră anai, yua dah mơ̆ng anai pơ anăp, ih ƀuh laih, kơ hơdră arăng thâo, ƀing kơnuk kơna Yuan anai, pơrai. Arăng ƀuh kơnuk kơna Yuan anai ngă sat ană čar kơmă ta. Samơ̆ ta anăm ăt ôh, ta anăm pơdơi ôh, ta ih pơdah abih bang bruă hơget ih ƀuh, bruă hơget ih thâo, ih nao bĕ. Tơlơi hơdip ta anăm lăng kơ arăng ôh. Ta pơgang sang anŏ ta hlâo. Lu mơnuih kâo krŭ lŏn čar kâo, kâo ƀu kiăng iâu bơnai kâo ôh, kâo kiăng tŭ bơnai kâo ôh, kâo lŏn čar. Hiư̆m pă hơpŭ sang anŏ ta ka ƀu dưi lĕ ngă lŏn čar, hiư̆m pă mơ̆ dua. Ană biă ta wai ka ƀu djăp lơi, čem ană biă ka ƀu jing lĕ ih lĕ kiăng ngă lŏn čar. Mrô sa ih khŏm kơjăp sang anŏ ih hlâo. Ih ƀu tơbiă đuaĭ ih mơ̆ng kơnuk kơna, lĕ ta djru kơ tơ ñu, brơi thâo hluh kơ bruă lŏn čar. Anŭn kah ih dưi kơjăp mơ̆ng ih. Mơsĕ anŭn mơ̆ ră anai ih ƀuh laih kơ mơi tơlơi video, kơ mơi mơdah, tơlơi ruă ruai kơ anih Kon Tum, pap ñu gah Sài Gòn. Laih dơ̆ng tơlơi rŭng răng. Yua tơlơi prăk, laih dơ̆ng yua kơ ană ƀôn sang. Ñu giải phóng mặt bằng lĕ ƀu hmâo bồi thường thỏa đáng ôh. Anŭn yơh sơkai Tô Lâm anŭn tăm ñu ký sắc lệnh brơi mơnuih ƀing kơ đồng nhà nước laih dơ̆ng tui ngă pơ̆ kăn hĭ bruă mă kơ ană ƀôn sang Dêga ta kiăng hmâo tơlơi rơngai ƀu brơi ôh. Anŭn yơh tơlơi anŭn tŭm klôm yua hơget lĕ, yua ñu huĭ, ñu thâo lĕ ñu pô lĕ ƀu djơ̆ lĕ mơnuih người dân bản địa ôh. Ñu lĕ jing mơnuih soh sat, mơnuih mơ̆ng Hà Nội, miền Bắc, ñu jing hlŭn Trung Quốc. Anŭn hơnai ñu đuaĭ pưng păng pơ ta hiư̆m pă, ñu kiăng mă lŏn ta anŭn pơmŭt hrŏm Trung Quốc ta jing ñu tŭ pơngao, ñu brơi ta pơdjai ta pô. Yua mơsĕ anŭn yơh ayŏng ƀôn sang, mơi mơtam mơtam tơlơi jơt lĕ. Anŭn Jrai New Free bơni abih bang ayŏng ƀôn sang ih sem ƀuh laih tơlơi ruă ruai. Hmâo mơnit mông dơ̆ng mơi mơdah huĭ dah ih hmư̆ mơi ruă ruai. Ka ƀu tŭm num ka ƀu djăp ôh. Rơkâo tơ ih bình luận pơgŭ. Laih dơ̆ng tơña điện thoại kâo Facebook mơi ih hmâo laih. Ih tơña trực tiếp kơ mơi. Tơm mơi ƀuh, tơm mơi thâo, mơi ră brơi, samơ̆ ƀing ih anăm wơr bĭt ôh kơ tơlơi čang rơmang lŏn čar ta phŭn pơ lŏn. Ƀu hmâo đu djai ôh, ƀing ƀôn sang. Anŭn Jrai New Free bơni abih bang ayŏng adơi ƀuôn sang khăp ing hăng tơlơi mơjưh. Bơni ta ƀăn ih kơ hŏk mơak ih sem lăng.